Iya begulai enggau aku betemu baru kitai ba cherita Bukit Ambun part kedua. Ya, kitai tu begulai baru kita anu jumpa balit dalam part kedua cerita Bukit Ambun. Aaa mun kita nangga bekelip-kelip iya enda sebab cerita kita tu aaa sehari tu malam tu neh maya kita akan nitihka begulai enggau channel aku tu. Tu nya ba aaa renggat kedua iya aaa laban kebuah begitu tu semina gambar hiasan kitai aja lah tu ba simpang empat tu neh. Iya nya kitai ditu ka bepun ka cerita Bukit Ambun tu ari cerita ba simpang empat dia. Nya iya. Tu eh nya cerita iya. Bah nama agi dah start meh kitai neh. Au perau kitai tu udah ga sedia sengayuh kitai tu udah bisi bekayuh meh kitai. No apa ya kita tu start lah dengan cerita kita tu kita bermula dengan simpang empat cerita Bukit Ambun dia. Nya nya ku iya. Nama kebuah ba simpang empat tu nyadi tai ku aku nya tadi tu start bisi cerita ke seram tu enggau kitai aaa ngambika semua bala nemu aaa cerita ke nyadi ba simpang empat ditu. Nemu kita dini endur simpang empat nya aaa legi bisi kita meda legi deh signboard signboard iya aaa ba simpang empat nya ke Mukah nya ke Belengian ke Igan ke Daro kin semua aaa bisi dia magang legi neh legi kita berati ke neh. Aaa nyadi ngambika bala madi bala anak Nu aaa kita nu di Mukah sinun kela aaa di seluruh Sarawak lah aaa mengikuti aaa kumpun nu iya channel YouTube tu aaa siput belang tu nya akan tau cerita iya sebenar iya aaa kena iya aaa ngambi ka kitai nemu ne simpang empat tu ba Mukah nya diak tadi menua dia chukup amai angat maya nya suba neh. Mayuh ti nyelai nyadi dia nyadi uhh anak uchu neh uhh mun orang mukah iya rasa ku setengah ada yang tau lah uhh sejarah iya di simpang empat dia apan enda uhh keistimewaan da simpang empat Bukit Ambun nya uhh sebab iya uhh satu cerita lah dengan Bukit Ambun tu. Sebenar nya dulu tu uhh area iya enda uhh pada tahun dalam uhh 1940 kena iya dulu iya British ampun iya kuasan iya dulu masa agi sida James Brooke maya nya kelia menua nya suba. Enti iya nyadi deh mayuh pemansang amai menua nya dia ngambi kita nemu uhh kita ke becerita ditu mulai sejarah kitai enda dia enti kita nemu nya suba deh enti sema ti nyadi deh engka dia meh area ba Empeding nya dia kumbai kitai ba simpang empat nya kena pegai menteding neh udah nya kena enda jauh ari nya menua Bedengan. Menua nya dia dia meh diatu pan agi bedau nya nama tu tiang uhh kena sida ka ngaga ka kumbai kitai port suba sida British dalam zaman nya deh 1990 tauka 1930 lebih ke nya suba. Aa nya lah utai nya dia ka aku nya tadi deh mayuh ti nyelai nyadi dia ba simpang empat nya dia tadi aa begulai enggau Bukit Ambun laban iya jarit ari iya nya tadi deh ngambi ke semua nemu neh cherita nya nama kebuah ka aku nya tadi aa cherita sia aa mun iya jadi dulu rasa aku enu mukah iya bahagian Meteding Empeding aa Bedengan dengan Belengan iya akan jadi aa tempat penerokaan. uhh minyak kitai nya baka LNG nya diatu ne. Laban nya dia suba deh uhh diatu maya aku agi mit suba menua nya dia deh uhh peninggalan uhh British meh nya laban Jipun nyau datai meh nya suba deh uhh bisi uhh dalam iya empat iti uhh girik uhh girik ku jaku iti Iban ne uhh ka kena orang narit minyak suba deh. Enti iya sema kitai bejalai deh. Bejalai dalam kampung sema ti kitai nya rapal. Tauka uhh ka manuk mi uhh tau idup kitai aba girik nya suba deh ulih mansau mi kitai. Uhh ke nya ku iya uhh ba enda jauh ari nya ba empeding dia empu bisi siti suba ke selalu endur kami agi mit kelia suba anu maya bejalai selalu manduk mi dia suba. Uhh ba area uhh endur orang kereja Jerman suba ku orang cari gali nya kumbai orang uhh ngiga minyak nya suba pan bisi ba urung iya uhh kumbai kitai uhh ba rantau pisang dia deh. Iya ke mayuh madang pisang dia uhh dia bisi mega siti suba. Kumbai ari siti nya dia area ba enda jauh ari Bedengan bisi ga girik dia siti suba. Agi bedau suba kayu nya dia suba uhh kayu tauka besi dia suba deh ke kena sebedau Jipun datai nyerang menua Sarawak. Ya taun berapa nemu kita enda? Ha Jipun datai enda Jepun datang ha menyerang anu iya Sarawak masa iya. Ya terjadi kena simpang empat iya jadi satu cerita ha anu iya di dalam ha channel aku tu. Ha kena iya lah ha terjadi iya enda masa iya peperangan berlaku ha dalam tahun 19 ha 44 45 kena iya ha sida Jepun nya menyerang anu tempat kita ya ha sejarah tu sejarah tu nyadi anek neh uchu ambi kita semua nemu. Nya meko suba orang nyebut nya deh ha sida Jipun ke nyerang kia suba deh ni ka sida British ngelaban lah kitai Melanau bala Iban sebelah menua suba ngelaban sida ya. Udah nya bala Jipun nya suba nyual leh laban uhh sida ke nyerang ke suba leh nya ke keda nya bisi nyebut nya neh bisi nya kala meda suba ku uhh nama tu uhh kumbai kitai tanggi sida tanggi Jipun nya bisi ku meda uhh suba deh sebelah rumah orang tauka sebelah tebing tasik nya suba uhh nya uhh enti kita ka bukai peda lah signboard ke ditu nya neh peda ku nya ku limpang dulu leh signboard kita nya ti ka ke menua Mukah nya neh. Enti ka pesta kaul nih. Au kitai pulai baru ngagai cherita kitai tadi ku nyelimpang dulu ne. Nya lah utai nya dia kala nyadi deh. Kala nyadi utai mayuh macham. Ni orang ke meda lembaga chelum, ni orang ke meda lembaga putih, ni orang kala ke meda mata utai. Aa nya iya. Ke nya ku cherita ka ka di aa dikunsi ka ku enggau kitai ditu neh. Mayuh aa utai dia nyadi. Ba simpang empat nya dia. Aa ba simpang empat nya. Enti diatu engka nyo nadai deh laban ditu nyudah maju amai diatu. Aa di area simpang empat dia dekat Menteding sia. Aa maju kena tu ada apa aa kedai kecik iya aa siapa anu mau pergi mukah iya aa anu mau beli dekat simpang empat iya banyak iya aa fresh sayur-sayur apa iya ikan masin semua iya ada sia. Aa. Udah nya enda jauh ari nya bisi siti kompeni baru kitai nya kompeni M MPG neh dia nya ku iya. Dia suba nadai utai kampung jerung dia suba. Aa nya meh orang nadai berani orang suba bejalai ngagai menua nya. Aa ke nya enti siku pukul lapan pukul semilan nya nadai berani ka bejalai. Nya meh takut deh. Aa engka nya beketu lah tu pen gambar hiasan kitai ja gamal ka ku nya tadi deh. Bukit Ambun tu deh enti ila kitai nusi makin panjai agi iya ke ka ku nya tadi ke selalu tekubul dia jalai ne nentu nemu manah. Nyadi tu semina gambar hiasan aja tu kena ku tu deh au ukai gambar iya enda laban uhh cerita tu tadi enggau simpan empat tu tadi nya betampung iya ke nya ku iya. Nyadi cerita tu nya ka dikunsi ku enggau kita tu tadi. Ngenang siti sigi amai amai nyadi. Nyadi iya tu enggai disebut nama iya enda dasuh disebut. Utai tu nyadi deh siko ari orang ke empu menua nya dia deh aaa cherita iya beketu. Nyadi maya nya deh maya orang aaa udah ambih ngetau udah ambih bangkut ke aaa padi aaa. Masa iya cherita tu terjadi aaa orang sia lah aaa orang anu area Bukit Ambun ataupun aaa di Menteding ka orang iya sini nya moh nama nya dirahsiakan lah aaa cerita aaa biasa lah anu masa nya dulu iya enda mun dah habis kerja uma enda orang ke bumai nya tadi sida ke betulung baka nungku padi aaa nyadi aaa. Nama tu tauka kumbai kitai uhh ngeruman padi tauka. Bepuput ke padi nya neh kitai udah mih ngetau. Nyadi utai tu nyadi tu ba ke ditusui ku ditu lah enda mau dicerita ku situ iya. Orang iya enda nama nya dirahsiakan lah nya madah mun siapa ne tau kela mun mu tau kela ku neken madah lah. Okey cerita cerita tu menyeramkan lah bagi aku iya cerita tu neh. Sigi ameh seram nya besangkut paut enggau ba Bukit Ambun nya mega. Ba simpang 4 dia nya tadi deh. Iya nya tadi deh laban nya sigi te menawa beduruk kitai ti kitai ngereja pengawa uhh nyadi tu tadi nya angkat iya tu tadi deh uhh ngambi aya iya uhh beduruk enggau nungku padi ke udah di uhh nama tu ambi ne deh nungku meh tudeh nama agi nya baka pengawa kitai nya udah tembu tungku nya dipuput ka ngeruman semua nama. Uhh nya tembu lah tudeh udah nya sida nyu ngetu uhh nyu ka pulai tueh tuai uhh aya nya tadi deh ka pulai meh deh ka pulai ku iya chukup meh endur aku tu pulai ku iya nyu deh ka nyu 6:30 deh umbas iya ga enti iya alai endur sida kumbai menua Bukit Nyangkam ngelebus ari Gayau nya mimit endur uhh iya ke ngempu cherita tu deh uhh ke nya ku iya uhh cherita iya. Ka nganjung aya nya pulai ngena motosikal. Meda baka nya ndai pulai meh ti deh pulai lagi ku nganjung ngena motosikal ku iya. Au pia au anjung meh anjung tuai tuai. Diantar nya balit ne nya ampun pak cik nya ke rumah sida uhh lepas habis uhh nungku ku Iban padi indai uhh balit lah. Udah nya balit uhh situ lah terjadi cerita. Bila anu iya uhh anu iya kawan anu tu dalam cerita tu enda uhh nya dah anu mau pulang dah. Jam udah menunjukkan pukul 7:30. Uhh habis bila nya sampai ka simpang 4 sia uhh nya teringat lah mau isi minyak nya dulu minyak motosikal nya sebab nya mau balik uhh ke atas sia limpas Bukit Ambun limpas Sungai Gayau. Lepas iya nya akan sampai lah tempat rumah sida iya. Enda mukai-mukai deh maya tu dah tuai ke duduk meli minyak nya tadi deh enti sida ke ngepam minyak nya ke udah dia meh tudah tuai berati ke utai meda utai kiba kanan uhh meda menua nya uhh bisi ke nya ka petang-petang bisi ke bulan nya pansut. Nya baka ti nya meh nya kemung bulan ke batang nya enda meh remang ke bisi nya. uhh Tampak iya maya ke kena tutup remang iya. uhh Petang meh gamal iya uhh kena iya lah uhh cerita iya masa nya uhh nya enda balit tu dah ngantai nya pun pak cik. Dia iya deh mata iya lansik amai ke mata iya. Chukup ga itu. uhh Puas iya ke meda kiba kanan peda iya utai siti nya lampu nya tak pelik-pelik baka bintang ukai ga peda iya. Te nya meh te bintang te nun bintang. Si akan bergerak menyen bintang di langit ne tapi tu si nya nanga macam lain ja. Macam ne api rokok pun bukan. Kadang-kadang iya boleh jadi hijau, boleh jadi mirah, boleh jadi kuning. Ati iya sigi udah nentu nyamai ati iya laban iya nya nemu sejarah menua nya dia deh ka ku nya tadi cherita bala Jipun ke mati dia semua nama neh nama ba nama deh cherita lama deh. Apu nama metu pia kata tuai apa anu iya jangan jangan iya anu benda si aaa si bagus iya malu alus tu. Apa bulih tu macam ni tu pulang kasi ku tu ku iya. Pulai ke enda, enda ke pulai. Ati iya tu nyu nyima ati deh. Kedai ke endur iya meli minyak nya nyu ka tutup da ga. Nyu udah pukul 8 endur iya ke datai nganjung aya datai ba simpang 4 dia tadi. Hah dah ku iya. Meh ni enda metu legi ku iya. Ngarap ke nya ukai meh nya legi ku iya. Engka nya tak bintang ku tuai tuai ga ku deh nyamai ke ati iya empu deh. Au udah nya. Nanya udah tembu ti nya minyak kitai uhh udah ah ku iya. Bayar tuai tuai nyu bayar tuai start motosikal iya meh start iya peda iya ka utai ke atas gin agi ga nya utai nya dia peda te start motosikal. Mupuk meh tuai deh pulai nengah Bukit Ambun. Ga nya baka nya bejalai Bukit Ambun ga ku nya tadi. Iya ga bedau bisi batu maya. Selalu luchek suba deh kaku nya ke madah nya neh walaupun simpan ke batu berapa kali simpan ke pasir berapa kali tetap luchek kaku nya. Nya meh iya nya begulai enggau cherita Bukit Ambun tu tadi deh. Ke nya ke teka dikenang ku tu deh ka dicherita ku ditu. Au te start tueh tuai meh motosikal ne tadi deh. Mata sigi tetap merening ngagai lampu ke dipeda ne tadi. Pasuk ke kelas mupuk te tuai. Peda iya utai nya te engkebut. Tukal iya kelas dua peda utai nya nitih ke iya. Tukal iya ga kelas tiga. Rias iya minyak nya nya makin aju agi peda iya agi ku utai nya nitih iya. Apu antu meto pia ku sida tuai. Enda patut ti pichit nemu utai ne ninggi nya ga pia ku iya datai deh bilun ukai ke nya. Tukal iya ku deh kelas lima motosikal iya nya peda utai nya laju agi nitih iya. Terubah nya tadi mesai ti nya peda iya mesai uhh insap kitai nya eno uhh apai iya eno ditangga nya tadi macam rokok enda api rokok enda tapi bila nya tukar kelas iya sampai satu dua tiga sampai empat enda eno benda iya tetap ngikut nya. Iya lah nya madah hantu lah tu meh kena iya nya dalam ati nya tapi mulut nya diam lah nyebut sambil nya diam kena iya dalam ati nya pun nya berdoa lah besampi ku Iban. Ngarap ke nya anang ngachau aku deh ku iya. Aku tu nadai ngachau deh neh nundi deh. Anang nundi aku deh aku pulai pia. Ambih amu utai ke disebut iya tuai. Tapi utai nya tetap ke peda iya. Iya mia mupuk deh kelas nya nyudah pasuk ke iya ba aaa nama tu aaa lima kelas lima neh. Aaa utai nya nyau makin laju agi ga peda iya. Laban speed motosikal iya nya suba deh. Aaa DT nya sampai speed enam nya laju diri ko ti nya laban nya tayar ke besai deh kena ngelaban jalai Bukit Ambun tauka jalai ba menua nya datai Mukah nya tadi deh sigi nyamai kena deh laban nya mayuh batu besai ke atas gin. Ya ku iya. Lepas iya pertama nya tadi nangga iya anu lampu iya nya nangga tadi besa anu puting apa aaa rokok enda putong rokok eh. Pas iya dah makin besar dah. Makin besar sebesar bola pimpong kitai iya. Aduhah tu lah bahaya tu kena tu. Ku tuai tuai nya amai iya metu ti baka nya. Benung iya ke mansa nya utai nya deh benung iya ba area kumbai kitai ditu nya aaa ba menua aaa Rantau Pisang bedau eh bedau datai ba Bukit Ambun nya nih. Utai nya ke makin ga nitih ke. Peda kadang-kadang nya mirah, kadang-kadang nya kuning. Apu benama bedi nundai aku tu ke. Pia ke tuai. Iya orang ke ngempu cerita tu ukai orang sengapa ke tuai berani diri iya. Nentu ulih ditundik-tundik te sengapa iya. Pia meh tuai. Udah nya te nyepi nya baka nya te enda liat. Te speed ke laju agi. Ngam-ngam datai ba area Bukit Ambun nya utai nya peda nyu makin laju agi utai nya nyu besai agi peda iya. Apu ku iya nadai utai ku enggai nyebut agi nyu datai ba Bukit Ambun nya empu laban sigi te nemu cherita Bukit Ambun nya dia deh. Utai nya udah nyu mesai pichit kitai nya lampu pichit kitai nya. Nya iya ku iya amai lalai aku laban tu ku iya. Bekeni metu ka iya ngetu ba rumah orang nya peda iya api orang nya bisi ga iya meda api kelita nya keda ka sebelah tisi nya neh. Tang iya nyadi ga ku iya. Keni enda meh ku tu ga macam ni aku tu. Benti ka si tu ka rumah orang meh neh. Bagus ah macam ni ne tu. Dalam ati pikir pia iya ngeris minyak iya. Nadai guna guna utai tu ku iya. Udah nya deh. Tak deh riak sia laju agi ke nyu datai menua orang ba Binjai dia deh laju agi ke iya deh bayak agi ke jalai dia walaupun nya bisi batu besai deh. Tepengelai ati ukai main agi iya di belakang ku iya nya buak ku pala ku nyu asai ke mesai uhh nama tu uhh sintung kitai nya bai iya geli ati. Meda tu nya sigi nemu tai nya ukai ukai bilun ukai nama sigi ti iya nya ku iya. Apai ku iya tusah laban tu ku iya. Meda nya bekenya neh. Au nyoh ambis ah pulas ke. Motosikal DT iya nya tadi pengelaju. Nya nyu datai enda jauh ari nya iya nyu datai ba nama tu Sungai Gayau dia. Makin ga utai nya makin nyadi agi ku iya. Nyu besai agi ku iya. Nyu lebih agi besai ari lampu pichit kitai nya. Lampu pichit tampung tiga nya. No lampu apa iya kita madah lah lampu pichit lah iya. Aaa no iya pakai bateri no aaa tiga biji dalam iya apa three dua AA dua ka berapa iya. Lama dah aku pun sik tau iya cerita iya lampu suluh iya dulu aaa lampu pichit kitai nya neh. Iya maya depres iya maya nya utai nya nyau makin laju agi ku iya. Nya meh senayau tubuh iya ku iya nyau dah peda iya ku iya laban udah ga hari nya sekitar terang bulan ku iya. Titih ke ga utai nya ku iya. Nadai ku iya. Ati ku dalam ati din ku iya. Utai nya nyau makin laju selaju, laju selaju nitih ke iya. Adi ku iya, raya ke dei tu ke nama meh tu anang ngachau aku meh dei kasih ke aku tu ku iya. Udah nya. Enda nemu ati ku iya, enggai nyebut agi. Neh. Nama agi deh, rumah orang ke sebelah nya peda iya. Ni ke udah padam, padam tegayam ku iya. Nadai nadai meda api orang api kelita orang sebelah tisi jalai ku iya deh. Amai tu ku iya. Alih enda alih pajak ke metu ku iya. Iya meh mansa ba gayau deh iya ga nemu utai nya dia ga sigi ti angat mega ga menua gayau ne tadi laban nya bisi pendam dia bisi pendam lama deh. Apu ku iya. Amai enda ulih metu anang meh deh nundi aku aku ga nadai nundi deh enda ngachau deh semua nama ku iya. Aku tu malu Tuhan ku tu pia ku tu sampai ati tudah nya peninga. Aaa ni macam ni lah tu nya miki. No mau pergi sini agi mau si mau pun terpaksa nya pulang ke ke rumah sida nya. Rumah sida nadai agi nyentuh jauh agi deh. Kurang lebih dalam 15 minit tauka 10 minit ke nya agi nyuka datai tapi te nya ke makin speed ke makin kasih ke enggai laju agi ku iya motosikal nya. Amai raya ke nundi enda pigi iga ke utai nya. Nya meh iya. Udah nya deh, utai nya tadi deh. Nama agi deh, nya datai ba Bukit Nyangkam nemu deh orang dia tau sida nu area sia enda sini enda ne disebut sida area Bukit Nyangkam iya. Sejauh dari ulu Tebelian Mati lah. Aa. Mun siapa anu orang datang ke Mukah kela ataupun dari sini Sarawak situ momo tau iya cari lah tempat iya enda area iya sini. Iya lebuh iya ke nyuka datai agi ba rumah iya dia deh. Nama tu utai nya tadi nyo besai agi madai apai nyo mesai pinggai. Nyo makin nyadi agi nyo mirah kuning mirah kuning api nya peda. Enda lama agi nyuka datai ga ari rumah sida endur rumah sida deh. Motosikal nya makin deris ke makin nyunggai agi ga laju. Bulu pegau nibuh sebut ku iya. Sigi nadai runding ti bukai agi laban iya sigi udah nemu ti nya deh. Ka mayuh meh keni ka mayuh sigi iku aja ba motosikal deh. Ka pun enda nya meh iya. Pening kiba pening kanan pening ga jalai kin peda. Iya maya datai nyuka datai ba rumah sida pemendal-mendal ari nyin tadi ari simpang empat nyin tadi nengah jalai jalai ooh baka ke bisi tar rasa sepi iya nadai berasai ku iya ni jalai pasir ni jalai batu ni ni tanah aaa nama kuning tadi eh asai ke da asai ke jalai tar ku iya. Iya laban iya ke ditundi ti nya deh ditundi kumbai kitai utai enda manah meh nya lah kitai malu aaa halus nya deh. Nya asai ka nya ku iya ti enggau baka Formula One ku iya lebuh iya ke nusi cherita nya deh. Asai nya ku ambo iya ku iya enda licin jalai ku walaupun nya jalai jai ku iya. Adi ku iya nadai ku iya cherita enda kala ku iya ati iya ku iya ditundi utai ngemalat nya ku iya. Nya meh madik uhh adik semua kakak semua uhh atok kita ka siapa ka cucu anak kita enda. Iyalah bahasa kita tu campur lebih banyak agi bahasa Iban tapi arap lah kita orang faham jua enda cerita kita tu enda. Oh um mesti faham lah. Tanya lah dengan kawan-kawan kita ya um bahasa tadi enda. Aku cuba lah campur-campur lah tu enda. Um ya mia deh nyu datai ba rumah dia deh. Te enda ada padam ke motosikal. Te ada pecut ke motosikal te derasul ke ngagai. Ti nya nama tu uhh ti nya kitai tu nama tu uhh baruh rumah kitai deh motosikal nya. Nama agi, agi retut-retut motosikal iti nya. Iya da dasul ke dalam kin eh. Tang kechit kata te ketuk pintu teguyang pintu. Nya aki lalu muka pintu nama gaga deh ku iya. Dinga manuk macam kesebal rari. Apu ku iya. Senayau tubuh nyu peda senayau motosikal bala manuk ke sebal. Deh laban te nya nih uduk nyalak ke enda nemu ku nya begelung iko uduk. Neh amai ku iya te enda sempat ku iya endur iya ke engkechit ku enda berasai ku iya te nemu tangga nya berapa uhh singkang tangga nya tak asai ke sekali engkechit ku iya. Baik ati iya apa uhh seram udah. Yalah uhh apa anu tadi enda bila nya sampai ka rumah iya enda ayam semua bena iya dah tidur dah ayam enda semua. Anjing iya menjala iya sampai iko nya pun uhh anu iya apa uhh nyengelung meh ku kitai Iban manuk iya baka nya lari semua nangga anu benda halus iya. Apu parai kitai. Nya meh seduai iya. Aki enggau aya enggau bala petunggal dia deh meda utai nya. Peda iya utai nya. Apu nyau kayak kayak ko sida ke nilik ari tisi nama tu uhh tingkap nya deh meda nya. Tak kayak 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 ti nya rari enti rari enda nama deh orang tuai nan enda bisi mentudah iya. Aa kena baka ubat kitai metu deh orang kelia sigi nemu iya enti utai kena manah tauka nama enda nemu orang tuai kelia deh minta ampun ku bala madik semua au aa nadai kitai ka nyebut cerita tu kena manah tau kena manah iya enda lah enti iya nya utai nya ke beguna ba ba kitai deh sama da ba pengarap nadai nadai salah ga kitai nyimpan utai nya utai nya ukai. Utai jai deh kena muru te uhh kena manah meh ti nya baka uhh malu asing tu tauka uhh te kena manah tadi deh. Bacha meh bacha tudah dia. Nya ko nya ko cherita tu. Bacha peda utai nya nyemit semit mit semit mit semit mit semit utai nya nyo nadai peda agi. Akai, nadai ku iya. Pemendal-mendal iya ari nyin tadi laban ti nya. Nya ku iya enda kala umur ku iya nyadi ditundi ti baka nya ku iya. Nama agi deh tuai tuai ka mandi nyau ngan nyadi mandi ke udah ke nganjung aya iya enti ke pulai nama tu enggau nungku dia tadi. Udah nya nyau duduk manah meh tudah deh. Nya sida sebilik enggau bala aki enggau bala petunggal enggau bala aya deh. Nanya meh sida nya nama kebuah. Nusi meh tuai baka cherita kita nyadi cherita lah nya dengan uhh datuk nya dengan uhh pakcik nya dengan uhh cousin nya lah. Cherita lah kena nya jadi kena iya apa anu benda iya. Ni lah aku tau nya madah. Ada lagi anu simpang empat nun tu aku nangga. Nya iya benda iya tiba-tiba nya. Aku ngacho nya pun si, apa pun si tiba-tiba nya jadi kena iya nya madah. Nya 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 tadi. Udah nya nama deh sida ke nya laban nya agi bisi lalu aku pi nya tadi deh ke endur sida nyau ngirup dulu tu tuai ngirup dulu nama tu deh. Udah nya nadai lah nyau enda bekenang ke nya semua nama. Jam nya udah kurang lebih pukul semilan lebih maya nya neh. Nama pia uhh nya meh nya uhh maya ke utai nya ke nyadi tadi nya nadai ingat utai nya agi lah laban nya udah diadu semua nama menyuh kitai nya udah disampi ke kitai anang ngachau semua nama pulai meda pia lah nya ambo ke enda kitai enda menemu nama utai ke dibacha orang tuai kelia. Nya pia meh nya. Neh. Kai nya tarik seput cherita ke tu. Meh iya cherita tu. Au. Ha baka ni ke tu pajak ke tu. Apa mai tu. Enda kitai ke tanya ke ku iya. Terus ke enda. Enda kita ke ninga nyamai meh kita ke ninga ke ku nusi tu nyo. Meh iya ga betar kung tu anang betundai. Au. Ke becerita ke kita. Sigi rindu sigi rindu kita ninga ke becerita nya nya kuchah iya. Nama tu nyo tetekan ke nya ke madik minta ampun ke madik sigi gaya meh nya ke tetekan ke utai ke ba studio kita ke becerita tu nya kan munyi ke putus enda lama tadi. Iya nya meh nyadi cerita kita tu. Aaa deka tu kita nangka tu dulu iya. Au lek ke rest dulu berehat dulu biar nya berehat dulu lah. Aa kala kita sambung balit lah anu cerita kita tu enda deka te simpang empat tu macam ni enda apa cerita nya aa ada ke nya kala bemimpi ka ada ka aa nya pun aa dato nya aki bemimpi kini ini bemimpi kini aya bemimpi kini tauka iya empu bemimpi aa nama enda laban ti utai nyadi kelia ine aa selalu baka nya eh. Au enti utai nya enda manah enti utai nya nyelai semua nama deh bemimpi kitai. Pia ko orang tuai suba deh enti sama da utai manah iya ka nundi kitai kini ka nama uhh kenya selalu kenya ko orang madah deh kenya ko orang madik. Uhh kena tu lah cerita iya da simpang empat dia masih besambung balit tu kala ada balit nya jangan susah hati anu kita uhh tetap jumpa balit lah kita okay. Okay bye lah ya. Au bah mupuk dulu ku menyadi ibu aya bala ke bukai bah ni kita ke bedau subscribe ku ne neh tekan dia iya ngambika aku agi makin rindu agi becerita. Nyadi pia mega ngagai bala kita ke dini endur kita ke diau sama da kita di Semenanjung ke nitihka cerita aku tu di Indonesia di Brunei terima kasih menyadi kita di Sabah dia. Au, terima kasih ngagai kita ke udah subscribe ku dia neh. Ngarap ka kitai begulai belama enti sema ku bisi salai aku minta ampun ngagai kita semua au. Utai ke manah nya ari Tuhan, utai ke jai nya ari aku. Nyadi terima kasih ngagai kita semua. Mupuk dulu aku betemu baru kitai ba part ke tiga kitai. Okay terima kasih semua neh mupuk aku.